nervio trigémino, que corresponde al quinto par craneal, es un nervio mixto que se origina del tronco encefálico. Es un nervio eferente visceral especial y aferente somático general. Este es el principal nervio sensitivo de la cara. Además, proporciona la inervación motora a los músculos de la cabeza, derivados del primer arco faríngeo, de los cuales el grupo que destaca son los músculos de la masticación. El nervio trigémino se origina de 4 núcleos del tronco encefálico, uno motor y 3 sensitivos. Estos núcleos dan lugar a las raíces motoras y sensitivas del nervio trigémino. La raíz sensitiva es bastante gruesa y emite al ganglio del trigémino, conocido también como ganglio de Glaser. A partir de este ganglio surgen las dos subdivisiones del trigémino, el nervio oftálmico y el nervio maxilar, que son completamente sensitivos. De este ganglio también surge la parte sensitiva del nervio mandibular, el cual rápidamente se mezcla con la raíz motora formando el nervio completo. Hablando del nervio maxilar, es el segundo ramo del nervio trigémino. Este proporciona la inervación sensitiva a ciertas partes del rostro, la mucosa nasal y también a los dientes superiores a través de los ramos de este nervio. El nervio maxilar emerge del límite anterior del ganglio trigeminal. Transcurre anterior a la pared lateral del seno cavernoso, inferior y lateral al nervio oftálmico. Este nervio deja la fosa craneal media luego de pasar a través del foramen redondo e ingresa a la parte superior de la fosa pterigopalatina. En esta fosa el nervio emite la mayoría de sus ramos. Estas fibras del nervio maxilar abandonan la fosa cruzando a través de la fisura pterigomaxilar para luego ingresar a la fosa infratemporal. Los principales ramos del nervio maxilar son los siguientes. Nervio cigomático. Ese nervio surge del nervio maxilar en la fosa pterigopalatina, cursando anterior y lateralmente. Pasa a través de la porción superior de la fisura pterigomaxilar e ingresa a la fosa infratemporal. Luego de esto, el nervio cigomático atraviesa la fisura orbital inferior e ingresa a la órbita. Dentro de la órbita, el nervio transcurre lateral a su pared y luego ingresa al conducto presente en el hueso cigomático. Este nervio se divide en dos ramos dentro del canal. El mismo canal se divide en dos pasillos que corresponden a los dos ramos siguientes: nervio cigomático facial, ubicado anterior, y nervio cigomático temporal, ubicado posterior. Estos ramos terminales del nervio cigomático abandonan el canal a través de los forámenes denominados de acuerdo a sus ramos: foramen cigomático facial y cigomático temporal. Estos inervan las partes adyacentes de la piel de la nariz. En la pared lateral de la órbita, el nervio cigomático se anastomosa con el nervio lacrimal a través de su ramo comunicante común. Gracias a esta anastomosis, las fibras parasimpáticas del ganglio pterigopalatino alcanzan la glándula lagrimal. Nervios pterigopalatinos. Usualmente existen de 2 a 3 de estos nervios. Emergen del cuerpo del nervio de maxilar en la fosa pterigopalatina. Estos nervios son cortos y su trayecto es con dirección inferior y medial alrededor del ganglio pterigopalatino. Estos alcanzan el ganglio por su cara anterior y envían 2-3 ramos sensitivos aferentes para el ganglio. Estos nervios reciben de 1 a 2 ramos eferentes del ganglio. Estas fibras ganglionares eferentes son parasimpáticas y a través de los nervios pterigopalatinos llegan al nervio cigomático. Estos nervios pterigopalatinos dan origen a varios ramos, de los cuales los más importantes son los ramos de la cavidad nasal y los nervios palatinos. Ramos de la cavidad nasal. Estos ramos se extienden desde los nervios y cursan medialmente. La mayoría de estos ramos dejan la fosa pterigopalatina a través del foramen esfenopalatino y ahí ingresan a la parte posterior de la cavidad nasal. Una porción de estos ramos, llamada ramos nasales laterales posteriores superiores del ganglio pterigopalatino, cruzan por delante de la pared lateral de la cavidad nasal y estos proporcionan la inervación sensitiva a la mucosa del cornete nasal superior, mientras la otra porción de ramos, llamada ramos nasales mediales posteriores superiores del ganglio pterigopalatino, cruza la pared medial de la cavidad nasal o simplemente al septo nasal. Nervios palatinos. Los ramos palatinos se extienden desde el nervio pterigopalatino y cursan inferiormente. Usualmente son 3, un nervio palatino mayor y 2 nervios palatinos menores. El nervio palatino mayor ingresa al conducto palatino mayor siguiendo a la arteria del mismo nombre. Este abandona el conducto a través del foramen palatino mayor en el conjunto con la arteria. Su curso es medial y anterior para ingresar al área de la fosa incisiva, donde se anastomosa con el nervio palatino mayor
contralateral y con el nervio nasopalatino. El nervio palatino mayor inerva la mucosa del paladar duro. Por otro lado, los nervios palatinos menores descienden juntos con el nervio palatino mayor a través de la fosa pterigopalatina. Allí se separan y transcurren posteriormente a través de los conductos óseos del nervio palatino menor para finalmente llegar al paladar blando que recibe su inervación. Ramos alveolares superiores posteriores. Usualmente se describen dos de estos ramos que se separan del cuerpo del nervio maxilar en la fosa infratemporal. Ellos cursan adelante e inferiormente y cruzan a través de los forámenes alveolares en la tuberosidad del maxilar e ingresan a los conductos alveolares. Se anastomosan con los otros ramos de los dientes y forman un plexo que inerva a los dientes superiores o maxilares. Por último, tenemos al nervio infraorbitario. Este nervio es el ramo más fuerte del nervio maxilar y su ramo terminal. Luego de cruzar a través de la fisura orbitaria inferior, cursa por delante y medialmente, a través de la pared inferior de la órbita. El nervio infraorbitario primero atraviesa el surco infraorbitario y luego el conducto infraorbitario. En la cara anterior del maxilar, este nervio sale del conducto infraorbitario a través del foramen infraorbitario y ahí se divide en varios ramos terminales, que son los siguientes. Ramos nasales externos, que inervan a la piel que cubre los lados de la nariz. Ramos nasales internos, estos proveen inervación sensitiva al tabique nasal. Ramos labiales superiores, que inervan el labio superior. Ramos palpebrales inferiores, que proveen inervación al párpado inferior. Durante su trayecto a través del surco infraorbitario, este nervio cruza próximo al seno maxilar. En esta porción del trayecto, el nervio infraorbitario emite los siguientes ramos: ramos alveolares superiores anteriores y ramo alveolar superior medio. Estos ramos, juntos con los ramos alveolares superiores posteriores, participan de la formación del plexo que inerva a los dientes superiores o maxilares. El nervio mandibular es la tercera división del nervio trigémino del quinto parte craneal. Este se trata de un nervio mixto, es decir, que contiene fibras motoras como sensitivas que inervan la cara. El nervio mandibular, conocido como nervio maxilar inferior, surge del ganglio del trigémino o ganglio del Gasser, y este sale del cráneo a través del foramen oval. Una vez fuera del cráneo se divide en dos, en una división anterior y otra posterior. Ambas se dividen en ramos más pequeños que contribuyen a la inervación facial. Específicamente, el nervio mandibular se encarga de transmitir la información sensitiva del tercio inferior de la cara, el cual incluye el labio inferior, la mandíbula, el área preauricular, el área temporal, las meninges de las fosas craneales anterior y media, y es la responsable de la inervación motora de los músculos de la masticación y de otros músculos que se originan del primer arco faríngeo. Los ramos sensitivos del nervio mandibular se originan del ganglio de Gasser, que tienen trayecto a través de la fosa craneal media, donde sale el cráneo cruzado en el foramen oval y entra en la fosa infratemporal. Su raíz motora se origina del núcleo motor del nervio trigémino y pasa por debajo del ganglio de Gasser a través del foramen oval, y esta se une con la raíz sensitiva. El nervio mandibular pasa por entre los músculos pterigoideo-medial y el tensón del velo del paladar, emitiendo un ramo meningio y el nervio del músculo pterigoideo-medial, bifurcándose en anterior y posterior. La división anterior se ramifica y emite ramos motores a los músculos de la masticación y sensitivos de la boca, inervando la mejilla. La posterior se divide en tres ramos sensitivos: nervios auriculotemporal, lingual y alveolar inferior, y estos emiten el ramo motor que inerva el vientre anterior del digástrico y el mieloideo. El ramo meningio o espinoso es el ramo más proximal del nervio mandibular y se origina en el nervio mandibular, donde sale del cráneo. Este ingresa nuevamente a través del foramen espinoso y se divide en dos ramos que acompañan a las ramas principales de la arteria meningia media e inervan la dura madre de la fosa craneal media. El nervio del músculo pterigoideo medial emerge después del ramo meningeo. Este inerva el pterigoideo medial y luego lo atraviesa para proporcionar los ramos que inervan a los músculos tensores del tímpano y tensor del velo del paladar. El tronco anterior del nervio mandibular emite un ramo sensitivo, el ramo bucal, y tres ramos motores, los nervios masseterinos, temporales profundos y del músculo pterigoideo lateral. El nervio bucal cursa entre las cabezas del músculo pterigoideo lateral, desciende sobre el macetero y se anastomosa con los ramos bucales del nervio facial, séptimo paracraneal. Inerva la piel de la mejilla, al igual que la mucosa oral. El nervio masseterino pasa anterior a la articulación temporomandibular, proporcionando un ramo que la inerva, y luego cursa posterior al tendón del músculo temporal, perfora la cara profunda del macetero, a quien inerva.
Los nervios temporales profundos constan de un ramo anterior y otro posterior. El ramo anterior suele originarse en el nervio bucal, mientras que el ramo posterior surge directamente de la división del nervio mandibular. Ambos inervan al músculo temporal. El nervio del músculo pterigoideo lateral surge del tronco anterior e ingresa al músculo pterigoideo lateral. El nervio mandibular se conforma de los nervios bucal, lingual, alveolar inferior y auriculotemporal. El nervio bucal transporta información sensitiva desde la mejilla, incluye la membrana mucosa de la boca y las encías. Se dirige hacia atrás de la mejilla en la profundidad del músculo macetero y el músculo pterigoideo lateral para unirse al tronco principal del nervio mandibular. El nervio lingual transporta la sensibilidad general de toda la mandíbula, dientes, encías y los 2/3 anteriores de la lengua. Además, convergen sus axones sensitivos y estos se unen al tronco principal del nervio mandibular en la profundidad del músculo pterigoideo lateral. El nervio lingual pasa por el músculo pterigoideo lateral y se une a la cuerda del tímpano, proporcionando inervación sensitiva a los 2/3 anteriores de la lengua, piso de la boca y encía mandibular. El nervio alveolar inferior es procedente de la unión de los nervios sensitivos del mentón y del labio inferior, haciendo la rama mentoniana, y este se une a las ramas dentarias, y este nervio continúa posteriormente y sale del canal mandibular para unirse con el nervio lingual. El nervio mentoniano luego atraviesa el foramen mentoniano de la mandíbula para reingresar a la cara e inervar el labio inferior. El nervio auriculotemporal discurre por la arteria temporal superficial, transporta sensibilidad de la cara lateral, de la cabeza y cuello cabelludo, y tiene dos ramas principales, auriculotemporal anterior y posterior, y que convergen en la zona anterior de la oreja y se unen a las ramas del conducto auditivo externo, y se divide para rodear la rama meningea y se une al tronco principal del nervio mandibular y entra en el cráneo a través del foramen oval. El nervio viaja sobre el hueso cigomático y emite los ramos temporales superficiales, los cuales inervan el trago y la porción colindante de la oreja. Este nervio emite varios ramos que se unen al nervio facial y al mismo tiempo recibe ramos pequeños del ganglio óptico.